ma olen kuulnud sellist väidet julgeolekuasutuste töötajatel pooleldi naljatades, et mõnedele inimestele meeldib see töö nii väga, et nad teeks seda ka ilma rahata. Et mis muudab selle töö niivõrd huvitavaks ja sõltuvust tekitavaks, et inimesed on valmis tegema seda aastakümneid ja loobuvad alles siis, kui nad kas sunnitakse minema, kui tervis annab järgi või kui perekondlik olukord ületab mingisuguse selge valuläve. Tõsi ta on jah, et tõepoolest meil kipuvad töötama inimesed üsna pikka aega ja nii-öelda päris kindlasti võib öelda, et see missioonitunne, see võimalus teenida Eesti riiki üsna unikaalsel moel ja tagada tema julgeolekut on see, mis siis pikkade aastate jooksul neid seal hoiab ja me püüame loomulikult ise ka inimesi hoida, aga ma arvan, et see tegelik soov peab tulema ikkagi sügavalt sisimast, et kindlasti päris ühesugust tööd teha terve elu oleks ikkagi üsna keeruline, aga õnneks meil on võimalusi ka majas sees inimestel liikuda, natukene oma valdkonda vahetada, nii et siis on võimalik seda missiooni meie juures jätkata. See läheb sujuvalt üle mu järgmisele küsimusele, et meedias ja akadeemilistes kirjatöödes näeme figureerimas kaitsepolitsei peadirektorid, pressiesindajaid, mõningaid büroojuhte ehk ka mõnda üksikut menetlejad, aga need pole ju ainukesed töökohad kaitsepolitseiametis. Mis ameteid kaitsepolitseiametis üldse pidada saab ja kas maja sees on nende, te juba vastasite, need ametid vahel on võimalik liikuda, mis need ametid on? Jah, meil on julgeoleku tagamiseks vaja üsna kirju haridusliku ja elukogemusliku taustaga inimesi, et me tõesti seda võimalikult hästi teeksime oma tööd ja selleks sobivaid töökohti on siis samuti erinevaid, et neid võib liigitada ühte või teistpidi, et mis need tööd on, aga on spetsialistide erinevad töökohad, see võib eeldada tööd inimestega, see võib eeldada tööd rohkem suurte andmehulkadega, rohkem sellist arvuti või kontoritööd ja kindlasti on väga paljudes meie töövaldkondades õigus sealt läbi imbunud, nii et ka juristidel on võimalik siis väga erinevaid tööülesandeid täita, nii alates siis sellisest klassikalisest riigiasutuse juristitööst, mis ka meie majas on omade eripäradega kindlasti, aga oma üldloomult on ta selline nii-öelda puhas juristitöö, et tegeled otsapidi nii ettepanekutega õigusloomeks, vaidlustega kui ka siis kolleegide nõustamisega ja ka siis oma toimimiseks vajaliku regulatsiooniga, et siis on laiemalt öeldes nii-öelda teabehankijad, nagu meie ütleme, need, kes siis peavad julgeoleku tagamiseks erineval moel teavet hankima, on töökohad, mida võiks üldistada analüütiku nimetuse alla, kes seda siis kogutud teavet peavad siis kas strateegilisel või taktikalisel tasandil analüüsima ja samuti siis on mitte küll palju, aga siiski omajagu ka erinevaid töökohti, nagu te juba nimetasite, büroojuhid, üksuste juhid ja meie praktikast on teada, et näiteks Tartu Ülikooli õigusteaduskonna vilistlane on siis alustanud meil juristina, töötanud siis erinevatel ametikohtadel, on uurinud süütegusid, on tegelenud siis ka sellise operatiivtööga ehk siis selle teabe hankimise poolega, kui ka siis juhtinud inimesi erineval
tasandil, nii et selles mõttes nende pikkade aastate jooksul, mis meie inimesed kipuvad meil töötama, et on võimalik teha erinevaid töid ja mida parem ettevalmistus sul selleks on, mida juuraharidus kindlasti on, siis seda lihtsam seda teha on. Roteerumine näiteks teistesse ametkondadesse, näiteks PPA-sse, Välisluureametisse, LUK-i, kas see on tavaline ja miks seda tehakse? Ja rotatsioonidest on omajagu juttu olnud, küll kahetsusega peab ütlema, et siin viimastel aegadel on sellel nagu selline kõrvalmaik juurde jäänud, aga tegelikult oma loomult tõepoolest sellised võimalused nii-öelda, ütleme sellega lähetuda, roteeruda, minna töötada mõnes teises asutuses, et siis tulla tagasi, meile tuua seda tarkust ja ka seal töötades siis soodustada ametkondade koostööd, et see oleks parem, et osataks märgata võib-olla kohti, kus võiks teha rohkem koostööd, kus võib-olla üldse ei tehta ja anda seda perspektiivi siis ka julgeolekuasutusele ja viia ka sellist julgeoleku mõtlemist asutustesse, kus seda võiks rohkem olla ja seda me teeme ja loodetavasti teeme edaspidi ka. Et see on selline, see on kindlasti üks hea võimalus, mida ma loodan, et jätkub. Millisest teoreetilisest ettevalmistusest on kaitsepolitseisse tööle asumisel kasu, et võtame näiteks juristi ametikoha, et mis sorti õigust peaks tundma või õpitakse rohkem töö käigus, et võib-olla oskate enda praktikast tuua, te olete ka õigusteoskonna vilistlane, milliseid juristitöö oskusi te olete oma töös rakendanud? No, kui hästi üldiselt pihta hakata, siis selline kriitiline, analüütiline, süsteemne mõtlemine, et ma arvan, et see on väga paljudes rollides ülioluline. Kui nüüd rääkida sellest, et millise õigusvaldkonda vaja võib minna, siis haldusõigust kindlasti. Kuna me oleme selline julgeolekuasutus, kellel on ka õigus uurida teatud kuritegusi, riigivastaseid näiteks, siis seal kahtlemata teadmised kriminaalmenetlusest ja karistusõigusest on väga hinnatud ja aitavad oma tööd teha paremini, aga samamoodi näiteks ka avaliku ja mitteavaliku teabega ringi käimine, et arusaam siis isikuandmete kaitseseaduse valdkonnast, täpselt milliseid andmeid võib jagada, milliseid andmeid, millisel alusel on võimalik töödelda ja et millistel juhtudel siis on põhjendatud juurdepääsupiirangute seadmine ja mismoodi see käib ja mis see loogika. Nii et hästi palju muidugi kesksel kohal on tõepoolest haldusõigus, et seda on vahest isegi kõige rohkem meil, aga kohati aegalt võib ette tulla ka, et ka tsiviilõigusest on väga palju kasu. Hiljuti oli kaitsepolitseil väljas töökuulutus, kus otsiti juristi ja ma mäletan sealt sellist sõnaühendid, et oskaks mõelda raamidest välja, et mida see tähendab, äkki oskate mõne praktilise näite varal illustreerida? No, ikkagi üldisest pihta hakates raamidest väljamõtlemise, teadlik raamidest väljamõtlemise varjamatu eeldus on, et sa tead, kus kohas need raamid on. Et seetõttu see õiguse tundmine, mis ka minu enda puhul oli kindlasti hästi oluline, on see, et sa oskad leida siis võib-olla uusi lahendusi või veidi uuenduslikult läheneda sellistele üsna komplekssetele tööolukordadele, et sa mõistad õigust piisavalt, et sa oskad sellega loominguliselt ringi käia. Et see on võib-olla meie asutuses kindlasti oluline, aga seejuures veel kord rõhutades seda, et sa tead
kus kohas need raamid on ja kui mõelda siis haldusõiguse peale, et sa siis tõepoolest tead, kus kohas sul see kaalutlusruum on ja kus kohas sul seda ruumi ei ole, et teada täpselt, millistel tingimustel, milliste asjaolude esinedes on siis see kaalutlusruum avaram ja kus ta tõenäoliselt on kitsam ja et peab ka sellega arvestama, et enda praktikast lihtsalt, kuna ma olen töötanud üsna pikka aega siis mitte ainult kapos, aga ka mujal siis pressiesindaja või sellise avaliku suhtleja rollis, siis tihti on seal töötades siis nagu selliseid olukordi, kus on vaja otsustada, et kui palju me tohime öelda, just tohime, mitte tahame, ja mida võib ja mida ei või, et siin olen ise väga selgelt tundnud, et õiguse parem tundmine aitab väga palju kaasa sellele, et sa oskad mõista ja hinnata neid asjaolusid sellises ja nende õiguslikku tähendust, et sa tead, et sa ei pea küsima ja pimesi lootma ainult sellele, et üks jurist ütleb sulle, et ei, seda mingil juhul ei tohi ja teine jurist võib sulle öelda, et aga tegelikult teatud asjaolude puhul võiks tunduvalt rohkem öelda ja nende vaja lihtsalt kontrollida, et kas need asjaolud esinevad siin, et mis olukord meil õiguslikus mõttes on. Nii et see raamidest välja mõtlemine on kindlasti üks väärtus, aga meie puhul kindlasti rõhutan veel kord, et ka nende raamide tundmine on äärmiselt tähtis. Ka klassikalises karistusõiguse kursuses, nii nagu seda praegu õpetatakse Tartu Ülikoolis riigivastastest kuritegudest praktiliselt ei räägita või lihtsalt mainitakse, et selline peatükk seal karistusseadustikus on olemas, et ta on äärmiselt keerulised koosseisud, need inimesed, kes neid kuritegusid toime panevad, on väga leidlikud, seal on väga palju tehnilist sellist oskusteavet, et see arusaam nende kuritegude olemusest saab tulla ainult seda töö tehes, on nii? Ja seda köögi poolt kindlasti on raske ette rääkida või ette õpetada neid nüansse kõiki. Aga kui me töötame julgeolekuasutuses ja uurime süütegu, siis selles mõttes me allume ikkagi laias laastus kõikidele samadele reeglitele, nagu ikka uurimisasutus. Küll aga on see küsimus, et tõepoolest, et kui me räägime olukorrast, kus me oleme püüdnud esialgu siis neid samu riigivastaseid süütegusid ennetada ja töötada selle nimel, koguda selleks teavet ja rakendada erinevaid seadusega lubatud meetmeid ja kui ühel hetkel on selge, et meil nüüd on ikkagi vaja, et siin enam ennetamisega ei tegele, siin esinevad kuriteo tunnused ja meil läheme kriminaalmenetlusega edasi, siis jah, see on selles mõttes see valdkond, kust on nagu raske rääkida, kuna need tõendi siis kujunemise tee või et mismoodi me millestki teada saame, see tihti on riigisaladusega kaetud, et seetõttu nendest nüanssidest loengutes on keeruline rääkida, sellepärast et siis võib-olla peaks meie endi suhtes hakkama mõtlema, et kas me mitte ei ole riigisaladust lekitanud, aga ma julgustaks ikkagi, ma arvan, et nendest riigivastaste süütegude uurimistest või sellest riigivastastest süütegudest kui valdkonnast usun, et saab ka tänaseks juba rääkida loengutes, kuna meil on omajagu ikkagi juba praktikat olemas, et üle 20 süüdimõistmise. Nii et ma arvan, et siin on millest rääkida, tõsi, neist paljud on kokkuleppemenetlused, aga mitte kõik, nii et ma arvan, et siin on sellist õppimismaterjali on praeguseks juba märkimisväärselt olemas. Sooviksite, et ülikoolis valmistataks tudengeid ette selles valdkonnas rohkem, teeks see teie
värbamist, selles mõttes värbamist, et inimeste töölevõtmist lihtsamaks? No ta võib-olla aitab paremini mõista, et kui me ütleme, et meil on valdkondi, mis on väga põnevad ja siis meil on valdkondi, mis on lihtsalt põnevad, et mida see siis tähendab, et mida see sisuliselt tähendab, et tõepoolest ja kui tudengitel endil vähegi huvi selle vastu on, siis ma arvan, et siin saab midagi ette võtta küll. Endine kaitsepolitsei peadirektor Arnold Sinisalu on väitnud, et julgeolek on tervik, sise- ja välisjulgeoleku eristamine on mõneti fiktiivne. Et kas siit saab järeldada, et julgeolekuasutuses töötades ei saa jääda ainult kodumaise õiguse raamidesse, kas julgeolekuasutuse jurist peaks mõistma ka Euroopa Liidu õigust, rahvusvahelist õigust ja ehk teadma midagi ka meie lähimate liitlaste siseriiklikust õigusest? Ma arvan, et see järeldus on igati kohane, et me Eesti õigusega ei ela muust õigusest nagu vaakumis, et kuigi Euroopa Liidu siis aluslepingute järgi riigi julgeoleku tagamine on esmaselt ongi siis liikmesriigi enda ainupädevus, siis õiguslikke tööriistu selles valdkonnas kujundab omajagu ka Euroopa Liidu õigus, nii et selle tundmine kindlasti oluline, kui me räägime sellest, et mida üks riik teise vastu vaenulikku ette võtab, siis tihti me räägime rahvusvahelise õiguse rikkumisest, ehk siis vajadus tunda seda valdkonda ja toome ka kas või näite, et kui me räägime võrdlevast õigusteadusest, siis terrorismi valdkonnas me näeme muresid, kus siis šariaadi õiguse ülimuslikkust mõned siuksed äärmuslikud liikumised ja propageerivad ja tahavad, et selle järgi ilmalikus riigis, nagu meil on, elu oleks korraldatud, nii et mõista omakorda seda, mismoodi see õigus on üles ehitatud, millist väärtust kaitstakse ja kuidas ja mida see täpselt reguleerib ja kui kaugele ta ulatub, et ma arvan, need teadmised jällegi sõltuvalt valdkonnast võivad olla väga omal kohal. Meil mõtleme siin võrdleva õiguse peale, et iseenesest võrdlev õigus meetodina aitab ka ehk mõelda selle peale, et mida saaks teistest õiguskordadest üle võtta, et siin hiljuti oli üks magistritöö ennetava matkimise kohta, kus siis vaadati seda, et kas seda meedet võiks siis üle võtta, et kas see väärtus võiks seisneda ka selles, et seal on nagu selline innovatiivne mõte, et kindlasti Eesti õigus on arenenud ja väga hästi arenenud, et me oleme Eestis suutnud ikkagi ajaga kaasas käia ja need keskkonnast tulevad muutused, mingite ohutrendide kasvamine, selle ilmsiks tulek, et me ei ole jäänud seda Eestis pealt vaatama ja ootama, et millal need ohud veel suuremaks kasvavad, et omal ajal nii aprillirahutustega seonduv kui ka Herman Simmi kaasus, mida õigusteadlaste päevade paneelis Norman Aas välja tõi, et need olid kindlasti üheks tõukeks Eesti õigusruumi ülevaatamiseks, aga tegelikult ka hilisemad arengud, ehk siis, et riigil oleks võimalik sekkuda ohtudele enne, kui need kasvavad ülepea suureks ja kui me räägime riigivastastest süütegudest, siis tõesti, et sul oleks võimalik sekkuda enne näiteks, kui on jõutud riigireetmiseni, vaid sul on ka selle ettevalmistavaid tegusid või arenguid, et nendele karistusõiguslikult sekkuda, ehk siis nii nagu meil ongi täna reguleeritud nii, et ka koostöö siis vaenuliku riigi eriteenistusega, vaenuliku riigi erinevate institutsioonide või isikutega, mis on suunatud siis Eesti julgeoleku ohustamisele, on karistatav juba
kokkuleppe hetkest alates, et me ei pea jääma ootama, et millal need ohtlikud teod toime panevad, vaid meil on juba võimalik sellise teo delikti mõttes sekkuda, et see tagajärg, ehk siis see suur oht ei pea olema realiseerunud. Kas hübriidohtude vastu saab ka teha midagi õigusega? No kindlasti saab ja ka seal on tegelikult juba õiguslik regulatsioon olemas, mida paljudes riikides veel ei ole. Need samad koostöö kriminaliseerimine on siin üks näide, et ma arvan, et ja just olukorras, kus ei ole üldse kokkupuutumust mingisuguse salastatud teabe edastamisega näiteks, vaid inimesed valmistavad siis ette kas siis vägivallatuid või vägivaldseid tegusid Eesti riigi vastu, siis me saame sinna juba sekkuda. See on kindlasti arenev valdkond ja ma loodan, et selline Eesti õiguse selline ajaga kaasas käimine jätkub edaspidi. Lähme kutseoskuste juurde tagasi, et tehnilise taibuga, et kuidas sellega on, et on nali, et need, kellel ei meeldinud koolis matemaatika, läksid õppima õigusteaduskonda, et mingil määral võib-olla see isegi peab paika, ehk peab paika ka väide, et juristid on võrdlemisi tehnoloogia kauge punt, see on konservatiivne punt, võib-olla siin selliseks muster näiteks on kohtunikkond, et samas on maailm, eriti julgeolekumaailm muutunud eriti tehnoloogia keskseks. Kas töö Kaitsepolitseiametis eeldab, et valmisolek kasutada tehnoloogiat ning mõista selle hingeelu on ka juristil või saab jääda pelgalt juristi selle popsõnalise tööriistakasti juurde, seadused, seletuskirjad, kohtulahendid, tõlgendamisreeglid, kommentaarid? Ma arvan, et ka õigusteaduses me ju näeme ja õiguspraktikas me näeme, et milliseid häid tööriistu on ajapikku tekkinud juurde, kui me vaatame riigi teatajad, meil on võimalik seal näha integreeritud infosüsteemi, mis aitab meil leida kiiremini vastava sätte nii Riigikohtu praktikat kui ka muid vajalikke viiteid, nii et see valmisolek tehnoloogiaga töötada kindlasti aitab kaasa, et üldse, kui me mõtleme niimoodi, et see sama tehnoloogia on osa elust, siis küsimus ei ole niivõrd selles, et mure on pelgalt selles, et kas inimene on tehnoloogia kauge, vaid küsimus on selles, et ei tohi olla elu kauge. Et sa pead mõistma elu kogu tema olemuses ja kui sinna juurde kuulub, võib-olla mitte päris veel alati liitreaalsus, aga vähemalt selline tehnoloogiaga segunemine või et millises reaalsuses inimesed elavad, et nende jaoks sama, mis toimub kusagil sotsiaalmeedias ja internetis, on täpselt samamoodi osa igapäevaelust, nagu on see, et ta kõnnib tänaval ja tajub, et kas päike paistab või vihma sajab, et kõik, mis toimub näiteks IT-valdkonnas, see kindlasti on tähtis, et selle juures oleks niisugust elutervet uudisimu, et niikaua kui see on olemas, siis kõik need muud vastavad piisavalt, et oma tööd teha ja ka juuravaldkonnas kindlasti aitab kaasa. Üks teie ametkonna ülesanne on koguda teavet, üks võiks tulla inimestelt, teine võiks tulla siis erinevate signaalide püüdmisest, et see valmisolek näiteks saada aru sellest, kuidas sidetehnoloogiad töötavad, kas selline valmisolek peaks ka juristil olema? No selline valmisolek võib-olla, valmisolek ikkagi õppida, et on meil ju ka täna, räägime IT-õigusest on ju, et on ka täiesti eraldi õppekava, et jah, aga ma arvan, et see sõltub siin inimesest, et kui palju tal endal selle vastu huvi on ja kui on huvi, siis inimene leiab ka selle mooduse, et seesama eluterve uudishimu
aitab, et muidu on ikka väga keeruline. Välisluureamet oma koduleheküljel reklaamib just enda maailmatasemel koolitusi, et koolitamine, juurdeõppimine on ka Kaitsepolitseiametis selline oluline tööosa. No kindlasti, et nii nagu on juba teada üldiselt, et me oma tööst liiga palju ette ja selle sisu ja detaile ja töövahendeid ehk siis meie keeli, meetodid ja taktika, mille avalikuks tulek tihti kahjustaks selle sama eesmärgi saavutamist ehk siis riigi julgeoleku tagamist, et seda me ikkagi saamegi kõige rohkem õpetada enda majas siis, kui inimene on juba tööle tulnud. Nii et ja see ei tähenda seda, et siis inimene õpib välja ja siis ta ongi valmis lõpuni, vaid see on ikkagi kõige paremas mõttes elu kestev õpe ja selleks me kindlasti koolitame inimest ja siin on tähtis ka see jällegi seda ei jõua üle rõhutada, et see inimese enese huvi, et kui ta märkab mingisuguseid arenguid piisavalt kiiresti, saab ise aru ka, et tal oleks mõnes valdkonnas rohkem teadmisi vaja ja mida ta saab omandada sellise autodidaktina, et võib-olla nooremad inimesed ei mäleta sellist filmi nagu Good Will Hunting, et kus ei peagi ülikoolis justkui käima, et lähed raamatukokku, seal on kõik tarkus ju olemas, aga ma arvan, et siin tihti teistelt praktikutelt õppimine on väga suure väärtusega, et kõike päris ei saa ise lugeda, aga sealt saab see asi alguse, nii et neid võimalusi saavad meie töötajad nii-öelda ka endale ise luua, aga omajagu me kindlasti ka pakume, mida me teame juba varasemast tööst, et neil selliseid ja selliseid oskusi on kindlasti vaja ja neid me siis ka kindlasti õpetame. Päris mitmel avaliku profiiliga Kaitsepolitsei ametnikul on õiguskraad ja see on omandatud siis töötades Kaitsepolitseiametis. Kas see on tavaline, et minnakse lisaks õigust õppima, kuna see on niivõrd oluline osa tööst? Peast ei oskagi öelda, et kui tavaline see on, aga seda ikka omajagu on olnud tõepoolest, et kas siin on tegemist selle sooviga ise olla võimeline aru saama, mitte ainult küsima kolleegidelt nõu, või ongi tõesti see, et see õigus on nii läbi imbunud meie tööst, et selle tundmine kas või siis, kui see iga päev selline õiguspraktik ei ole, aga need teadmised aitavad sul oma tööd teha paremini, nii et nii ta ilmselt on olnud. Vernon Kell, Briti luure MI6 eelkäija asutaja soovis värvata töötajad, kes, tsiteerin, oskaks teha ratsutamise ajal märkmeid oma särgimansettidele. Välisluureamet kirjutab oma aastaraamatus, ma siin parafraseerin, ühelt poolt peab olema ports elaani, loovust, vaba mõtlendu, elurõõmu, ilma milleta ei ole võimalik luua suhteid ja värvata agente. Teiselt poolt on vaja raamatupidajalikku täpsust, sest kogu luuretegevus peab olema täpselt fikseeritud. Välisluureamet ja Vernon Kell räägivad sama keelt. Luures on tarvis vastandlikke isikuomadusi, et kuidas on Kaitsepolitseiametiga, et kas te otsite samuti inimesi, kellel on taolised vastassuunalised isikuomadused või nõuab vastuluure maailm hoopis teistmoodi isiksust? Põhimõtteliselt me kindlasti enamike töövaldkondade puhul see mitmekülgsus on hästi suur pluss, või valmisolek rakendada siis oma erinevaid omadusi, oskusi oma tööülesande täitmiseks, et kus on vaja rohkem suhelda, kus on vaja rohkem olla väga punktuaalne ja täpne ja osata märgata siis seda detaili, mida võib-olla väga vaba mõttelennuga inimesel, see pole talle nii tähtis, et ja
ja ei ole harv tõepoolest see, kui üks inimene võib täita siis selliseid üsna vastandliku loomuga konkreetseid ülesandeid. Et ühel hetkel, jällegi on tal vaja olla selline vaba ja loov ja teisel hetkel hästi täpne, et nii ta on, aga kindlasti see ei ole tegelikult tervikpilt, et kõik peavad olema sellised multitalendid, et on kahtlemata väga spetsiifilisi valdkondi, kui sa oled ikkagi oma valdkonna väga suur tipp, on ju, aga näiteks inimestega suhtlemine ei ole üldse sinu asi. Näiteks lõhkeainete ekspert. Et siis leidub ka selliseid profiile, et see ei tähenda seda, et meil kõik peavad olema siis hunt kriimsilmad. Kui vaadata mõnede liitlasriikide eriteenistuste värbamise-videoid, torkab viimasel ajal silma sõnapaar pehmed oskused või emotsionaalne intelligentsuse. Et selliste oskuste võimetega inimesi väärtustatakse väidetavalt põhjusel, et julgeolekutöö on suuresti töö inimestega, et kas see peab paika ka Kaitsepolitseiameti puhul? Kahtlemata julgeoleku tagamisel on tarvis suuta inimestega töötada ja see tähendab tööd nii asutuses sees, teha koostööd, olla hea partner ja see tähendab ka tööülesandede täitmist siis majast välja, kontakte nii meeldivate kui ka ebameeldivate inimestega ja oskus nendega leida ühine keel, kellega sinul võib-olla isiklikud väärtused on täiesti risti, sinnamaani välja, et mõned meie töövaldkonnad on sellised, kus meie peame olema need, kes on kontaktis nendega, kes on ohtlikud. Meeskonna mänguoskust rõhutatakse igal pool ja Kaitsepolitseiametis ma olen ka sellist sõna näinud töökuulutustel, et kas isepäisusele ja sellisele individualismile on ka teie ametkonnas kohta? Kui me räägime nendest multitalentidest, siis tihtipeale tundub, et need on sellised inimesed, kellele väga ei meeldi meeskonnas mängida. Et kas sellised inimesed sobivad ka teie meeskonnale orienteeritud töökultuuri? Jah, ma arvan, see võti ongi see, et ta peab sinna meie kultuuri sobituma, et tõepoolest see isepäisus teatud piirini, et kuna me tegeleme ikkagi tugevalt reguleeritud valdkonnas õiguslikus mõttes, me peame neid piire tundma seaduse alusel ja piires raames, et siis see tunnetus peab olema paigas, kui me räägime inimestega koostöötamist, siis see on lihtsalt nii, et need klišeed või sellised võib-olla veidi kulunud ütlemised, et kui sa tahad minna kiiresti, siis mine üksi, kui sa tahad minna kaugele, siis mine koos. Et meil on alati selline pikk vaade, et Eesti riik peab kestma igavesest ajast igavesti ja see julgeolek peab olema tagatud püsivalt ja pikalt, et see ei ole selline ühekordne, et mina siin praegu tahan saavutada ainult oma eesmärki ja mind mitte miski muu ei huvita. Et sa pead mõistma, et kes need inimesed su ümber on, mis on nende eesmärgid, aga kindlasti me kõik oleme inimesed ja teatud paindlikkus on seal sees, inimsuhted selle tingivad, et jah, ka isepäisusele on ruumi. Viimasel ajal inimesed vahetavad tihti töökohti, 2 aastat tundub selline noorema põlvkonna puhul võib-olla tavalisem. Osa on seotud ka sellega, et võib-olla majanduse struktuur on hakanud muutuma. Aga ma jään mõtlema sellele, et ega tegelikult väljaspoolt väga aru ei saa, millega te tegelete ja paljudel on nagu uudishimu, et näha, mis seal toimub, aga samas te tahaksite inimesi, kes on nagu pühendunud ja jääksite pikaks ajaks, et kas te juba eos filtreerite välja sellised seiklusotsijad või võtate nad kampa ja vaatate, panete pilgu peale, et siis kui
võib-olla neil hakkab nagu hind raugema, et siis nad juhitakse kuidagi pehmelt välja või kuidas te sellega tegelete? Eks see on töölevõtmise suur väljakutse mitte ainult meil, et noh, kuidas öelda, et klassikaline viga, mis tehakse, on ju see, et võetakse tööle inimesi oskuste pärast ja ühine teekond saab otsa siis isikuomaduste tõttu, et püüame teha vastupidi, et need isikuomadused, mis meil töötamiseks on vajalikud, et püüame sellest saada selgusele, et need klapiksid, neid oskusi, kui on valmisolek õppida uusi asju, on üks omadus, mis inimesel on olemas, siis seda saab meie juures teha, saab väga pika aja jooksul teha, mis tähendab, et saab väga palju erinevaid uusi oskusi selle aja jooksul omandada, et see mõnevõrra võib-olla rahutus või üldse see struktuuri muutumine, et enam ei töötata nii pikka aega ühes kohas, ei tehta ühes asutuses tööd, et meil on piisavalt eriilmelised tööd, et neid on võimalik siis mis iganes põhjusel ammendumise korral leida siis sellist horisontaalset uut teed asutuse sees, aga kindlasti on see keeruline, et meil püsiks see, et inimesed saaksid kasvada meil töötades väga heaks spetsialistiks ja kuna sa selle käigus ikkagi saad ka selle asutuse toimimise kohta omajagu selliseid teadmisi, mida me ei taha, et väga palju ja väga suur ring inimesi teaks, et noh, kuna jällegi see võib hakata meie eesmärkide saavutamisele vastu töötama ja jõuda siis nendeni, kes töötavad meile vastu, et siis selline eluterve verevahetus, et see töötaks, aga et ei oleks ka selline üleüldine aadrilaskmine, et advokaadibüroosid on mitmesuguseid, mõnes visatakse tudeng meelega tundmatus kohas vette ja vaadatakse, kas ujub või upub. Sellel on omad plussid, saab vaadata, kas inimene, kuidas ta stressi talub, kas ta küsib abi, kuidas ta mõtleb. Mõnes teises kohas jälle hoitakse rohkem kätt ja elatakse rahulikumalt, siis antakse tööd nii ampsuhaaval, vaadatakse, kuidas inimene tuleb toime väiksemate ülesannete, antakse keerulisemaid, kasvatakse sellesse advokaadi ametisse sisse, et mõlemal lähenemisel on siin omad head ja vead, et kas te võite vastata sellele küsimusele, et kummale poole kaitsepolitsei kaldub, et kuidas te oma uusi töötajaid vastu võtate? Ma arvan, et mõistlikkuse piires ilmselt on mõnevõrra mõlemat, aga kindlasti me tajume oma töös seda vastutust ja päris uuele töötajale need kõige keerulisemaid ülesandeid, mis eeldavad eriteadmisi, mida tal pole võimalik olnud enne omandada, siis on selge, et talle ju neid ka ei anta, et selliseks väga heaks spetsialistiks ikkagi kujuneb ja ka tihti aastates mõõdetava ajaga, nii et siin ma arvan, me pigem oleme sellised mõnevõrra ettevaatlikud, et me kindlasti sellist väga julma vette viskamist üldiselt ei tee, aga võimalusi testida inimese omadusi me kindlasti leiame ja noh, teeme neid siis niiviisi, et see siis meie põhitööd ei kahjustaks. Kas teil saab teha ka praktikat? Meil on nii, et me sellises klassikalises mõttes praktikat, et noh, enam-vähem ükskõik mis hetkel oma õpingute käigus, et saaks tulla pool aastat vaatama, siis päris nii see mõeldav ei ole, küll aga õpingute lõpuosas, kui ikkagi inimene on juba küpsemas, on oma kraadi omandamas, on sellega lõpusirgele jõudmas, siis on teatavad võimalused olemas, et kui inimene veel täiskohaga tööle ei tule, aga tal tegelikult soov on,
et oma kooli lõppedes meile tööle tulla, siis siin on läbirääkimisruumi küll ja soovitan huvi tunda, et just nendel, kes hakkavad siis oma õpingutega lõpusirgele jõudma, et teatud tingimustel on see ka meil võimalik, aga noh, miks me ühest küljest ka seda näeme sellise võimaliku murekohana, et ilmselt oluline, et inimene saaks oma haridustee lõpuni käia, et kui ta tuleb sellisele vastutustundlikule tööle, siis vastutustundliku inimesena ta võib sellesse töösse selles mõttes noh, kas just kinni jääda, aga ikkagi see võib panna põntsu tema siis diplomitööle, et ta selle ikkagi ka valmis saaks ja et ta oma olulised teadmised ülikoolist jõuaks ikkagi kaasa võtta, et see töö teda alla ei neelaks, aga elu on näidanud, et kui see kogemus seda tasakaalu otsida ja leida on olemas, siis inimesed suudavad ka ühildada oma õpinguid ja tööd, aga see on kindlasti raske. Üks endine Ameerika Ühendriikide luureametnik iseloomustab oma kogemust lühidalt nõnda. Mõnedel päevadel mõtled, et appi kui äge, et ma saan midagi sellist teha. Teistel päevadel mõtled, et appi see bürokraatia. Kas see iseloomustab ka tööd Kaitsepolitseiametis, et kas te suudaksite hinnata, mis on suhe ägedate ja mitteägedate ülesannete vahel, on see 50-50, 80-20, sest et oma kodulehel te ütlete hästi õigesti, et tuleb teha ka vahepeal väga ebameeldivaid ja rutiinseid ja igavaid asju. Vot nüüd ongi küsimus, et mis inimesele selline mugav on. Mõnele inimesele see rutiin sobib rohkem ja teisele vähem, aga kindlasti selline rutiini taluvus on töö osa, et ei ole selline lõputu põnevus, üks adrenaliini laks ajab teist taga, on ikkagi mõlemat, aga loodame ja püüame hoida seda sellisena, et seda oleks nii palju kui vaja ja nii vähe kui võimalik, aga asutuse toimimise mõttes kindlasti on vajalik, et me teeme ka need rutiinsed tööd ära ja teeme nad hästi ära. Mida te ütleksite julgeolekuasutuses töötamisest huvitatud inimesele, kes kardab julgeolekukontrolli ja kas tegemist on analoogiga kriminaalmenetluses aset leidvast ülekuulamisest, et parem on vaikida kui kaasa aidata? Selles mõttes on ta kui selline vastupidine olukord, et kindlasti soovitame nii palju kaasa aidata kui võimalik, et siin on tähtis, et inimene ise tunneks ja teaks tema endaga seotud riske ja mõistaks neid ja oskaks neid siis maandada, sest noh, me oleme kõik inimesed, elus on igasuguseid olukordi võib-olla ette tulnud, kui sa mõistad nende olemust ja veel kord neid riske, siis see on suur pluss. Nüüd, kui me räägime sellistest ülekuulamisest, siis kindlasti ei ole julgeolekukontrolli läbiv inimene nagu kuidagi võrreldav sellise kahtlustatavaga, ja muu hulgas ka siis nagu sellest aspektist, et noh, justkui ennast süüstavaid ütlusi ei pea andma ja kahtlustatav noh, ei pea tingimata ka tõtt rääkima, eks ole, et meie puhul seda privileegi julgeolekukontrolli läbides ei ole, et nii teadlik varjamine kui ka valetamine on tegelikult mõlemad siis riigisaladusele juurdepääsu osas välistavad asjaolud, et noh, meie jaoks on küsimus selles, et see usaldus peab olema, inimene peab suutma usaldada neid inimesi, kelle ülesanne on siis veenduda, et seda inimest saab usaldada ja kui seda vastastikku
ei ole, siis on selge, et selliselt töötada meil ei ole võimalik. Aga üldiselt ma ei pelgaks seda julgeolekukontrolli kui sellist või üleüldse seda teadmist, et ka meil töötavad inimesi, neid hoitakse silm peal. Sellepärast, et selle asja mõte ongi ju see, et oleks välistatud see, et mingisugused riskid võiks realiseeruda, et see inimene võiks olla kompromiteeritud või kompromiteeritav, et see on ka meil töötava inimese enda huvides. Ja võib-olla ma olen seal juba liiga kaua töötanud, aga ma ütlen küll, et sellega harjub üsna ruttu ära, et ei ole hullu midagi. Aga meeldiv ta ei ole, natuke ebameeldiv on ikka. No eks see sõltub jah, et ma ei tea küll kedagi, kes nüüd seda hirmus meeldivaks peaks seda, et see oli nii tore. Kuigi ma olen kuulnud, et võib-olla on küsimus seal nendes varasemates hirmudes, et on olnud inimestel palju meeldivam, kui nad arvasid. Seesama vestlus ja see protseduur, et tõsi, ta võtab aega, sellega peab arvestama, et meile tööle tulemiseks vajalikud protseduurid võtavad aega, nii et see ei ole, et neid riske hinnata väga kiiresti ei saa. Meil on veel 9 minutit aega. Ma nüüd küsin ühe sellise pika küsimuse, ma pean natuke monoloogi, aga ma jõuan lõpuks ka küsimuseni. Kas te tahaksite korrigeerida mõnda teie arvates kõige suuremat väärarvamust tööst Kaitsepolitseiametis ja mis te arvate laiemalt siis sotsiaalmeedia rollist väärarvamuste kujundamisel, et mida saaks Kaitsepolitsei teha veel, et väärarvamusi ei tekiks, et siin lugesin ühte huvitavat raamatut, mille oli kirjutanud Stanfordi ülikooli professor ja julgeolekuuurija Amy Seegart ja ta väitis siis, et Ameerika rahva arusaamine riigi julgeolekust elatub sarjadest nagu 24 või Alias või Homeland või midagi sellist, et keskmiselt on see allapoole igasugust arvestust, et see arusaam reaalsusest, et oht on see, et kui väärarvamuste vastu ei võitle, võivad need levida ka tavakodanikust kaugemale poliitikasse, ametnikkonda, isegi kohtutesse ja seeläbi saada osa siis sulgudes nagu sellisest või jutumärkis sellisest tervest mõistusest või common sense'ist, et tema näide puudutas siis sarja 24 seda piinamist ja neid Jack Baueri argumente võib leida ka kohtunike ja kõrgete ametnike suust, et kuidas teie hinnangul eestlastega on, et kas Eesti julgeolekuasutused on teinud piisavalt, et rahvas julgeoleku teemadel harida, siin debatis me ühelt poolt nagu võis välja lugeda, et ei ole, et seda julgeoleku, et toit ja liiklus või mida iganes see pannakse igal pool nagu ette ja eks tal mingisugusega, ta on siuke nagu retooriline vahend ka, et lihtsalt seda vestlust nagu kinni panna. See on üks asi, on ju. Et meedias on meil küll palju neid julgeoleku kolumniste, võib-olla kohati isegi liiga palju, kui nad kogu samal ajal räägivad, et rahvast, nende eesmärk peaks olema rahvast julgeoleku teemadel harida, aga ma mõtlen seda, et kui palju lugejad üldse aru saavad, mida need onud ja tädid räägivad, et kui palju on üldse neid, kes oskavad näiteks eristada riigi julgeolekut, korrakaitset, luuret, vastuluuret, klassikalist luuretööd, kõikvõimalike sulgudes paramilitaarsed erioperatsioone, see viimane, see plahvatavad piiperid näiteks, et see, ma ei ütleks, et see on luureoperatsioon nagu oli, siin võib vaielda, aga või kui paljud teavad näiteks, mida Kaitsepolitseiamet või mida Välu või mida Lukk teevad või kui paljud teavad, millised piirangud julgeolekuasutuste tööle tulenevad meie põhiseadusest, palju neid, kes mõistavad, mis on erinevate järelevalvemudelite tugevused, nõrkused, et ajast tsükliliselt siin kuuleb neid hüüdeid ka rahvasaadikute suust, et seda järelevalvemudeli, et keegi ikkagi järelevalvet ei tee ja nii edasi, et tihtipeale kõik need asjad pannakse ühte patta ja ärevas julgeoleku olukorras ei pruugi need puudused põhiteadmistes üldse hea asi olla, et ma ei ole nii naiivne, et ma arvaks, et haridusega suudab nagu kõike teha, aga mingi arusaam nagu põhimõistetest nagu võiks olla, sest need on ikkagi väga intiimselt seotud meie põhiseadusega, mis on siis nagu meie kultuuri osa ja millest me võiksime kõik teadlikud olla,
et näiteks viskan lõpuks ideena õhku, et kas julgeolekuõpetus tuleks teha osaks sellest riigikaitseõpetusest, millest on ka räägitud. Nii, kui kuskilt pihta hakata, siis võib-olla, kui nüüd rääkida müütidest, siis võib-olla sellist 2 müüti, et esiteks ei kuulata kõiki pealt, ei toimi selline totaaljälgimine, et siis me elaks sellises totaalses riigis, et me elame ikkagi demokraatlikus õigusriigis, kus see peab olema põhjendatud ja selleks peab olema seaduslik alus ja jällegi seaduse piires. No, mis ei tähenda seda, et samad reeglid kehtiksid Eesti vastu töötavate teenistuste jaoks, kus seda õigusriiki ei ole, kui nad üritavad meie inimeste siis sõnumi saladustesse sekkuda näiteks ja kõike muud sellist, et selles mõttes see ettevaatlikkus, küberhügieen on väga, väga tähtsad, aga mitte sellepärast, et sa pead hirmus ettevaatlik olema, et Eesti julgeolekuasutus sind ei saaks pealt kuulata või midagi muud sellist, vaid sellepärast, et mis on tehniliselt võimalik, et olla nendest riskidest teadlik. Nüüd võib-olla teine müüt, mis on ka selline, millest juba veidi oli juttu, et siuke, et kui mõelda selle peale, et kuidas neid riigireetureid ja spioone siis püütakse, et see ettekujutus jah, kusagilt mõndadest filmidest võib-olla petlik, aga mõne teise sarja või filmi puhul on see kujustus nagu palju realistlikum, et ka ETV ekraanidel näiteks jooksis siin üks eestikeelse pealkirjaga büroo, ta vist prantsuse keeles on Le Bureau de Legendre oli, ja mille siis Ameerika versiooni võtted meil ju Eestis ka käivad või on praeguseks lõppenud, ma seda ei tea, aga kindlasti on sarju ja filme, mis annavad võib-olla natuke parema ettekujutuse ja on neid, mis on tõesti siis sellised fantaasiarikkad, kõrge meelelahutusliku väärtusega, aga reaalse eluga liiga palju kokkupuudet ei oma. Aga kui me nüüd räägime sellest meie töö tulemustest ja sellest, mil viisil me töötame, et selle kohta me oleme küll Eestis püüdnud olla näiteks ettevaatlikult avatud, oleme püüdnud selgitada oma tööd ja miks me seda teeme ja millist väärtust me kaitseme Eesti riigis, et omal ajal 90ndate lõpus algus tehtud aastaraamatud on tänaseks teada-tuntud praktika ka paljudes teistes riikides, ka Eesti riigi teine julgeolekuasutus nüüd VLA on siis oma seda raportit ju ka aastaid avaldanud, et selle eesmärk on ikkagi pakkuda Eesti oma julgeolekuasutuste kogutud teavet ulatuses, mis on võimalik teha see avalikult kättesaadavaks, et inimestel oleks võimalikult palju adekvaatset informatsiooni, et teha häid otsuseid ja ilma igasuguse valehäbita või sellise suurustamiseta, et tõepoolest, et kui me võtame selle mõtte, et kõrgema võimu kandja on rahvas, siis selleks, et rahvas saaks võimu hästi teostada, on tal vaja informatsiooni, et kindlasti on osa teavet, mis on riigisaladusega kaetud, mida me saamegi siis esitada sellisel kujul vastava ametikohaga inimestele, kellel see juurdepääsuõigus on olemas, kellel on riigis oluliste otsuste vastuvõtmiseks vaja seda informatsiooni. Aga me püüame avalikult kõigile teha kättesaadavaks nii palju kui see võimalik on ja nii palju kui vaja ja üldiselt vahest see on aidanud, et meil tegelikult ikkagi see julgeolekuteadlikkus ja julgeolekuohtude mõistmine on kohati üsna hea, et eriti kui me räägime eksistentsiaalsetest ohtudest meie puhul, mis on väga suures ulatuses seotud sellega, mida Venemaa, Lääne ja Eesti vastu teeb,
et see taju on meil olnud olemas, loomulikult on siin ajalooline kogemus, mis on aidanud omal moel, et meil on see veel lihasmälus ju olemas, et on ja esivanemate poolt edasi antud, et mida see tähendab, kui me seda vabadust ei kaitse ja see ei tähenda ka ainult riigikaitse mõttes ettevalmistust selleks kõige halvemaks, vaid see tähendab valmisolekut kaitsta oma eluviisi ja oma väärtusi iga päev, ka praegu. Ja kui jõuda siit selle mõtteni, et kas julgeolekuõpetus võiks olla riigikaitseõpetuse üks osa, siis see on, ma arvan, et väga hea mõte, väärib täpsemaks mõtlemist, et mismoodi ja näidatagi, et see töö selleks, et see riik oleks kaitstav, et see riik oleks võimalikult tugev, et oleks võimalikult raske seda riiki rünnata, kui ka see soov peaks tekkima ja ka vähendada seda soovi seda riiki rünnata nii palju kui võimalik, luua selleks takistusi ja selle tingimus on, et me oleme ise piisavalt tugevad ja me suudame meie nõrgestajatele saada jaole ja meie riik on selle võrra tugevam ja muuhulgas ka paremini kaitstav, kui siis vastane ka selle valearvestuse teeb ja ikkagi ründab, nii et nende seoste mõistmine ja saamine aru, et ka see on osa laiemalt riigi toimimisest ja selleks, et see riik kestaks, siis miks mitte, et ma ei näe siin mingit probleemi, miks seda samamoodi ei võiks rääkida koolides, kas osana ühiskonnaõpetusest, kas osana riigikaitsest, et mõlemal juhul, aga igal juhul väärt mõte. Viimane küsimus, et soovitusi inimesele oma argielu korraldamisel, kes soovib tulla julgeolekuasutusse tööle, sellega seonduvalt, kuidas te MES-iga rahule jäite ja kas te arvate, et kuidas te hindate kaitsepolitsei sellist konkurentsiolukorda sellel tihedal MES-i põrandal, kus te olite seal ilusti kohtute ja suurte advokaadibüroode vahel? Eks see MES toobki selle tööturu pildi meile eriti õigusmaastiku mõttes hästi kätte, et konkurents on tihe. Aga hea meel on näha, et ka meile on seal ruumi ja me püüame seda ruumi täita nii adekvaatselt, kui me oskame, et tõepoolest, et milliseid väljundeid me pakume, millist huvitavat tööd, millist võimalust teostada ennast siis riigi heaks ja teha seda pikki aastaid ning kuidas oma siis elu elada, kui on soovi julgeolekuasutusse tööle tulla, siis elage oma normaalset elu. Ma arvan, et see soovitus elada oma elu mõistlikult ja arusaadavalt see mõistlikkus erinevates eluetappides tähendab natuke erinevat asja, et ehk siis kõik nooruse lollused ei tähenda, et nüüd on kõik, aga elutervet ja sihukest üldiselt tervislikku elu, et mis tähendab igasugust sõltuvust tekitavate ainetega tasub väga-väga ettevaatlik olla ja ka kõik muud sellised elulised kombed, mis teeksid teid siis meie töötajana haavatavaks ja kui need riskid on nii suured, siis mida ei suuda maandada, siis see kahjuks selle ukse võib jätta kinniseks, aga nii-öelda me kõik oleme inimesed ja ega te ei pea ülemääraselt eriliselt piirama,
vaid selleks, et elu mõista kogu tema olemusest, peab ju seda elu ka elama, et kõike ei pea oma nahal proovima tingimata või selleks, et mõista, et kuidas kuritegusid toime pannakse, ei pea seda ise tegema, aga elage oma elu hästi. Ingleid te ei otsi nii-öelda? Ingleid on meilgi nii-öelda rohkem viielisi ja vähem viielisi, et selles mõttes need kriteeriumid alati ei pruugi näidata seda, et kui edukas inimene oma töös on, aga ma arvan, et on vaja nii cum laude lõpetajaid kui ka neid, kes võib-olla mingil hetkel on veetnud aega rohkem mujal kui raamatu taga, aga see ei tähenda, et see inimene eluaeg ju tahab ainult elu nautida, vaid see töökust saab arendada ja inimene muutub, et selles mõttes veel kord, et meil on eriilmelisi inimesi tööl, kelle elukäigud ei ole kindlasti kõik ühe puuga löödud, et elage hästi veel kord.